¿Cómo decirle a mis papás que volví con mi ex? Vomité y me lo tragué. No. Mamá, ¿qué vamos a comer hoy? No, qué asco, mejor me como a mi ex. Me va a pegar. Mamá, ¿te acuerdas de mi ex Fernando? Pues casualmente tiene un gemelo que también se llama Fernando. No. Pero mi papá también te engañó, ¿no? No. ¿No sabías? Mamá, ¿qué te gustaría hacer hoy? Ah, pues a mí me gustaría volver con mi ex. No todo se puede. No, ¿cómo crees? ¿Qué le voy a decir? Mi vida. Regresé con mi ex. No creo que él haya querido regresar contigo. ¿Por qué no? Que eres una culera. Entre culeros nos entendemos.